Kwĩthukĩĩsya tũkũlĩtye ĩ, andũ matwaanĩte maendaa naiva nĩ kana mĩtwaano ĩkalika ngati. Nĩ pa masyĩtwa mambĩĩa, honey, sweet love, my sweet pie, sweetie, babe, my love. My love. Makesa ũke mũndũ. Mũndũ. Ĩtina wa syĩndũ syĩ mũyo vala vandũ, nũkwatya. Yu tũkũlĩtye ĩ, nĩ va, yani, wendo wĩsa ũlikĩla ngati. Ngati. Yo nĩ va, what goes wrong? Lakini nasisya natete kũkunĩkĩla nĩ maũndũ maingĩ maendeea. Na ĩno nĩ advice kwa andũ onthe ala mavangĩte kũtwawa kana kũtwaana. Yes. Tũosa example ya kĩatũ. Kĩatũ kĩũvivinya, nĩwe mwene wĩthaa wĩsĩ kĩũvivinyĩla ngalĩko yĩva. Na nĩwe ũkasakũa kĩatũ namba yaku. Kĩkwanĩe. Yes. Na tũkyangawa nĩ either sura. Twaĩlĩte kũmanya kana mũtwaano, it's not about sura. Looks, yes. Yani, looks. Ũndũ wĩ mwanake, ũndũ wĩ mbesa, nĩ ngalĩ yĩvotwa. No. Mantha mũndũ mũtonya ũlikana. Ĩla compatibility, yes, yaĩlĩte kwĩtha yĩvo, na tena ĩkeanĩa. Mantha mũndũ wĩna interest syaku, we mwene ta mũndũ. Nũndũ ndikwona ũndũ wĩ mũtangĩĩe, wĩ proclaim wĩ mũtangĩĩe. Ũmanthĩte, wendete kĩlavu, ũkamanthe kĩveti. Yes, vaitonyeka. Kĩlavu. Inawezekanaje? Haiwezekani. Unataka Mkristo na unaenda kwa club. Hata ingawa o amethaa kanisanĩ, nomo methaa kĩlavu. Nũkwatya. Lakini yu no kũsisya, kĩatũ kĩ kyaku wĩthooa va? Ũkw'o nĩ kĩatũ ũkekĩa. Na kĩatũ kyu weekĩa, however kĩũvivinyĩte, ndumya ũkekyetheka. Ndumya. Kyetha kĩ kĩnene, ũkaendaa o ũkĩkusĩthĩtye. Waĩlĩte kũmĩanĩsya na kĩatũ kĩu, kwĩ kwiũ na kwĩ kweũ. Kĩũvinyĩe, kĩtaũvinyĩe, kĩivungula. Na kwoou twaĩlĩte o kũsisya na tũkathalany'a values imwe, kĩla tũatĩĩaa, na kĩla ũkwenda, nũkwatya. Ndũkefanye. Mũndũ amanye tene wĩ tough. Amanye tene mwela athiana ũndũ ũthiana, nũkwatya. Mavinda maingĩ twanangawa nĩ kwĩfanya, ũkethĩa ndũneka investigation, ndũna investigate mũndũ ũũ, ũkamanya exactly. Na expectations syĩ ĩũlũ. Vyũ. Yani nĩ ta twĩkalaa ĩtunĩ. Na twĩ andũ. Na tũmbĩtwe na mwĩĩ ũũ wĩna nthakame na wĩna nyama. Na twĩsaa chips na samosa, na ngima na mũsele na sukuma. Tiumĩte ĩtunĩ. Tiumĩte ĩtunĩ. No alala. Nũkwatya. Na ĩvinda nĩla tũkalea kwĩtha na expectations syĩ ĩũlũ sya kĩla expect nthĩnĩ wa mũtwaano. Ũkwĩtha wĩ we, ĩka taku. Ĩka taku. Ĩyĩlĩsyo. Ndũkatie. Lakini, angĩ. Yes, kwĩsĩla 0700 925 925 na 0733 925 925. Likavu, andũ matwaanĩte ĩ, vaendeaa naĩ, nĩva vaendeaa naĩ, wendo wĩingĩvĩte ũu. Mũtwaano ũkasya sama. Ũkasya sama. Ngati. Ngati. Igetha syĩ sukalĩnĩ. Tũtavye kwĩsĩla 0700 925 925 na 0733 925 925. Lika katika Facebook fan page yitũ, Mbaitũ FM, the radio station. Na ngũtavisa nakwĩa katika YouTube. Tũkwatie katika YouTube channel yitũ, Mbaitũ FM. Enda ũmanthe Mbaitũ FM, ũsubscribe, na ũivinyĩĩa kakengele vaya mbee nĩ kana kĩla video yonthe yeekĩwa vau ũkamĩkwata. Number two, yes, etha wĩ katika Instagram, tũmanthe katika Instagram. Na itũatĩĩa, tũfollow. Nĩ kana ũmanye kĩla kĩndũ kyonthe twa upload na twekĩa vau. Na twendeesye. Yes, na twendeesye. How about that? Kĩlungu kĩtwa Watinda Ata, yĩ nĩ saa ya kelĩ ya kĩlungu kya ngethi sya Watinda Ata. Nyie nĩtawa Mwela. Nakwa Doreen Bahati. Yu kĩla tweteelete, bado twenda nĩ kana ũtũtavye atĩĩ, nye ndevo, we ndwĩvo. Na nyie nĩthĩawa kĩla mwĩĩnĩ wa kyũmbe kyonthe kĩ mĩthũmũ. Wĩa wakwa nĩ wa kũnyaĩĩkya nthakame mwĩĩnĩ. The moment naeka kũthũkũma oou, mwana ũũ twaa ndii mwakonĩ. Nyie nĩtawa ũũ, tũma kwa 40685. 40685. Saa 11 ndatĩka 39, kameme nĩ ka Wasya wa Mũkamba wa w'o. Na yu nĩ saa sya kwosa simũ, simũ, nĩ kana tũmanye ngati ilikĩlaa sukalĩnĩ va.